velkomin inn í framtíðina, gott fólk. Nú hefst the laser show. Nei, hér allt mögulegt. Það að segja maður kann á takana. En hérna þannig að þegar vatnið fer hérna upp fyrir ljósin þá myndast logoð okkur í botninum. Þannig að það mjög mörg smáatriði sem bóðum það út fyrir. Og hérna síðan sjálfsög þetta bara að kveikja hér og fara í sturtu hérna í bakarinnu. Það regnir maður. Já, þannig að hann hérna. Þetta fyrir þetta svolítið tæknilegt. Þetta bara sjálfsög mjög einfalt. Þetta bara þrjá stýringar, það vatn og það ljós. Og það lykt, það kemur líka lykt hérna inn þar ytir á taka. Í alvöru, getur þú sett lykt í gang? Þú getur sett lykt hérna, þá ytir hérna og þá kemur smá lyktir á leitarum inn í herbyggið. Með þessum klósettið er svolítið tæknivætt. Það hérna þetta fara inn og taka sér fjarstýringu þarna sem hérna hægra með. Þetta já. Og þannig getur ítt á einn af þessum hvítu tökum hérna til að opna setinu til dæmis. Ha, ætti þess, nei. En ég ætlaði ekki að pissa, ég ætlaði að kúka. Þetta í rauninni allt annað en einfalt. Ég myndi sennan aldrei gista hérna án Steinþórs. En hverjir gista hérna? Það eru mikið Bandaríkjamönnum, mm-hmm. Rússar og Asíufólk. Og flestir eru að koma til upplifa Ísland og finnst Keflavík vera rétti staðurinn til að ferðast út frá. Er hægt að taka á aðgreiðslum? Það maður tekur hérna nótt, fórgan á? Já, það er hægt að gera allt en það er engin beðið ennþá.